Mangko tatagu langkah den ayu bak cando kayu, bak cando kayu lunggah kabehnya. Apakah daya manolah mungkin yo kata kico daon raso nan manis basuo banyaknya orang baserak batu panaruang tampe lalu tataga paga mahampang tarantang parinan lawe barabe sampai kasubaran yo kasubaran kato dahulu dah batapati kato kudian kato bacari daon mangko den ura kasih jo sayang lai sakain indah saragi.
kasih jo sayang laisa kain